Occhio dietro. Bravo Luca, vedi che da mangiare, no? Aspetta, aspetta.